Tam samung nangwi nano ringsa. Nwng mano phone twi sema bwsa. Onek samung nangwi nono ma ringkha. Tamo ba? Ani babu sori hamya kwlaijak, hospital o kwlaijak tabuk. O, koidin wngkha ba? Saltham wngkha. Iya bono nwng ano rang kisa swk rwi de mano, ano kisa help da khai mano, rang short wngwi tongkha. O, rang bwswk nang ba? Nangma to kwbang no nango, kwbang nakhe bo ulo suna bo nangano. 10,000 se ri risi ta. O, do rwano. Ephano rang ani yago tabuk ang tuja kwrwi. Nogo thangwi ang rang naharwi nwng rwphai, nwng nogo tongsokdi. Do akon hinkhe dati rwphaidi, ang bo ayang babun do hospital o thanangano. Hinkhe nogo thanglaising ta. Hai, tang kolom ya sabo. Aswk dudin ni bo tan kolom ya wngya, tini tang hai wngkha. Kola taisa khaini gina. Hari. Tang kolom yang makla khe bo. Bo tap twi wngya, romang tong tini tang hai rom yang kha. Bono taisa khaina gina. Ba, tak pono call receive khaya. 10 bar haing khale. Bono tam tangma kwlai kha. Bono le. Bono. Hinkhe chwng jotono saimano tabuk IPL season choli tongo. Hinkhe oro norok nai simi tongyawi nijini opinion rwui kwbangma prize bai jiti mano. Omo bahai khe hinkhe lotus365.in o. Hinkhe oro kwbangma type ni question tongnai. O match o sab jitinai, o toss o sab win khainai. Hinkhe o hai kwbangma 50 plus question tongo. Norok oro nijini opinion rwui kwbangma prize bo jiti mano. Tei oro norok lotus365.in o habwi norok register khai khe 365 cash bonus bo nai manai. Khe tei oro 10 million ni sai phano thwngnai user tongo. Tei oro cricket no karwi kwbangma type ni question 200 plus bo tongo. Tei oro nwng nijini opinion rwui kwbangma prize bo jiti mano. Tei oro 1 to 1 24 hour customer support bo tongo. Nawazuddin Siddiqui, Urvashi Rautela, Sunil Shetty, Kajal Aggarwal, Neha Sharma, o hai celebrities rok se oro brand ambassador hwnkhe norok tei tamo uanai tongba chini comment o link pin khaijak tongo, ayang download khai norok register khai thwngdi. Hai, omo Somoto ni bwrwi chwlasa sai malai tongse. Photos ma bui talangnai bwla phunukna bagwi Somoto no. Uri. O, buphuru 10 bar call khai paikha se mo. Mobile silent rijak saibo maya. Call receive khaiyani choljak se tongkhana le. Mobile o recharge bo kwrwi tangkhe call khaini kisa. Jespa wngkha thung. Nogo thangganai. Hai, Somoto tamo bwsa se betha naisa? O, bwsa sasidi ya, ang ani bwrwi call khaimani, call se receive khailiya. Aswk 10 bar hai call khaimani. O, ni bwrwi Mina de? O, thaching ang phai phuru sabo je malai tongma nuk bwle. Tam, tam kubui de reng tam sai tong hwno abo? Kubui ha, ani mokol baithang ma se nugui haijak. Photo phata twi bujak tongo. Tam buko phunuk lasa buko. Iko naidi. Nukha da tabo, bises khayang tongmani. Hai rok dang tong be. Ano WhatsApp te send khai rwla tabuk no. Khai rwna ko. To thanga naidi. Ni bagwi. Ni phaikha, phaikha. Sumonto, aswk dukhu ta nang tan bwrwi rokno believe ta khaidi. Dok ang thangsi rwna. Do. Bo haptwi rok swng tongo na. Ang call khaima call ko receive khaiya, bui bai se khe malai tongo. Tabuk bura call receive khaiya, call khaima naigene. Hello. Hello. Pa, tam boro sa se ang call khaimani ya da, 10 bar, 10 bar hai call khaikhala se, tam boro se call receive khaiya. O, nwng call khai phuru ani mobile silent rijak, nwng call khaima nukliya. Call back khaina ba ani recharge bo kwrwi. Ta jol sida ko. Da ko, tabuk bisingo no nwng ang bai malainani ma phai nangnai. Uff, tabuk le malai maya ta. Ani babu bo sori hamya wngjak, taisa tongo hospital o tha nang anw. Nwng jodi no ano hamjakha hwnkhe, tabuk bisingo no ang bai malaina phaidi. Do akon boro malaina ba? Ang o chwng agi malaima jaga nasing tongo nono. Phaidi, tongtha ko. Tamo khaina nasa dibor khiring khiring malaina ri hinkhe. Ang aswk call khaimani, tangwi call receive khaiya, bor thang tongwi. Nono bo ang call khai phuru sakala sa, nwng call khai phuru mobile silent rijak, hwnkhe call khaina hinwi naima bo ani recharge kwrwi hinwi. Ang taisa tongkha ang hospital o tha nang ani baba bo sori hamya ama saichung se mwrwgwi tongo. O, ang bai malaina khe time kwrwi, oro bui bai malaina khe time tongo, haide nwng haide nini tongmo. Tam siya siya kok saito. Kuno nang nen kok saya ang oro, ani thani bag proof tongo. O ano no. Om sabo. Hai nwng o photo boro mansa? O photo boro mon manya sinan ta thani. Ano bo sadi o jang chwla sabo bo. O bani dol si. Omo kun dino nini dol ya? Nini to map tei sina ang call khaima khe call ko receive khaiya oro haikhe malai tongo bui bai. Wngkha, tini simi nini bai ani relationship kwrwi kha. Nwng man tai call ta khaidi, ang tai non call khailiya. Wngkha tini bai aswkno. Bathak de, bathak de. Sajanai kok hao kwbangma, khatijak tongmani sal kwdwkma, kochogo tini a kokthairok mokolni muktwi bai baksa. Ha jorano bahai khe pokmana. Ha jorano bahai khe poksina. Nwng bai kok biti salaima. Nwng bai Uff, aswk bo bai kakmani 6 mas wngkha. Tak poito bono pokmaya kho. Ani da bul wng thangkha, bono hakhe kagwi rijakmani phatsa. Na aphuru ang bo bai teisa malaiwi bini kok kaham kwrwng khwnai phainangmani. Ani bul wngkha na hakhe bono yakai kapmani aphuru. Teisa kaham khe bo bai kok saui buchiui khwnai phainangmani. Aboni tabuk ang hakhe tongwi thwi chai aram nangya hai wng tongo. Ani chaliya na. Hai. Wng tamo aphuru ani bwrwi bai malaina hai kha. Khula phone tongmani naigini photo. Hai bon bwlasa. Oi, bathakade, bathakade. Bathakade, bathakade. Bathakade. Tamo? O, bathakade, bathakade. Tamo bahai ba? O, nwng bai kisa kok tongo. O, bathakade gang scooty side yar. Tamo bom tiko? Iko o jaga je chwla tongma bo nwng ya da? Yang no. O, hwnkhe nwng tabuk relationship bahai choli tongsa? Hai, tamni relationship? Hai. Obo nini girlfriend ya diba? Tamni ban girlfriend wngna se, bo bani dol se bwle. Ma, dol? Ma. O, nwng le sabo wngkha ba? O, ang khe Sumanto. O, nwng na Sumanto? Bo ano jotono kok sabai kha. Tamni khe nwng bono yakar kwlangmani nini onek chaya wngkha. Nwng bono yakar kwlangwi yagulo tamo sai man? Tamo wngkha ba? Bini baba bo thwi thangkha hamya wngwi. Tei bini ama bo bono yakar kwlang thangkha. Bo tabuk saichung si. Thani messenger ja. Hwnkhe bo tak bo jaga? Bo nogo no. Hwnkhe ang bono je call khaim bini phone tangwi switch off ma? O, bo number swlai kha. Hwnkhe nini tabuk bini number to tong? Bini number to, bini number tongo. Do hwnkhe ano rwdi. Bo to kemna tar di hin sajak, ang ri mangala. Do please khe ano bini number rwdi do. Bo sajak ano tar di hin kemna. Do rwdi do please khe ano bini number ri kwlang. Bo tani khe ta rin saja. Do, do, please khan bini number rwdi do. Ban ta rin saja bole kemno. Do, please khe ri klang di do, kuno wngya. Nono ang number ri mangala, bo bai mal ri mana. Do khe himdi ano bo ja tong aron twi di. Mina, tang tang thano oro. Mina, nono yakamani ani chaliya. Ano nakar sidi. Aswk 6 mas wngwi tongwi da nwng tabuk do kok sana muitu manjak ano. Ang nini dol bai malaiwi, nini dol ano bebak sai khna rwkha. Ang nono yakar kwlangmani yagulo ang tongwi chai aram nangliya. Sak sak tamani hai wng tongkha. Horogo bo haino thwi mwkhwrwi thangya. Ano waisano maaf khai sidi. Ha jora no bahai khe poksina. Ang nono tabuk nakarna phan tai nakarwi manglakha. Nwng ani life ni thangmani pore ani babo, ani ama bo ano yakarwi thang paikha. Ani kwpal kwtang hai wngna na. Ang nono aswk call khaimani nini number switch off mang. Nono bwswk call khaikha nwng sai man. Aphuru ang ani number bo swbai khibkha. Aboni pore ang tei kebno phano number se rwliya. Wngkha ako ta kapsi de, ani chaliya. Hini nono tabukno ang nogo tola hwnani. Ang tei thaya, ang amtwi hamjakma rok tei bisas khaya. Nwng kwrwi ang tongmaya. Hindi, a nogo. Bajadi.